Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no kuv yuav los qhia txog ib lub kheej na, ib lub kheej uas nws ib yam yus muab yus cov duab yom, nws ua tau yus cov duab hais lus no yom, hais lus raws nkaus li yus lub siab xav yom, yus hais li cas nws hais li ntawd no yom. Kuv yuav qhia txog lub kheej ntawd rau peb cov nyiam kom xov tooj coj tau mus txiav rau cov duab yom, tau txiav rau cov duab. Nws yog lub no na, yog lub no na, lub ob sab ko taw miv los yog tias ob sab ko taw aub no yom. Lub no nej twg tsis muaj los mus download tom Play Store no yom, mus download tom lub kheej Play Store no yom, mus download tom lub kheej Play Store. Thov txim thiab, xov tooj ua lwm muaj nyuam npam tsawv ces ua siab ntev. Download tom lub kheej uas Play Store, lub no na, mus download tom no. Nej mus sau hais tias My Talking Black no yom. Nej mus sau li ntawd ces tawm tuaj na, tawm ces nej mam li download lub kheej uas nws yog lub puas tab hais nej lub no na, yog lub no yom. Nws muaj ntau ntau lub thiab tab sis mas kuv ho nyiam siv lub no na yom. Ces nej cia sim nrog kuv saib seb ua cas yom. Kuv mam li mus qhia nej kom me ntsis. Kuv no los kuv kuj nyuam qhuav download tau tsis ntev no thiab xwb na. Kuv kuj siv kuj zoo siv kawg nkaus li. Ces nej ho mus taum rau ntawm qhov no yom, nej mus taum ntawm tus mem npuaj no yom. Ho cov hauv no ces ob peb daim hauv no ces yog cov uas kuv twb sim dhau los lawm yom. Taum rau tus mem npuaj saud. Muab no tawm no yom, ces peb mus xaiv peb daim duab qhov no yom. Ces taum mus qhov no. Ces peb mus xaiv ib daim duab na yom. Mus xaiv ib daim duab. Xaiv ib daim duab daim ib tug tib neeg yom. Xaiv kiag tus tib neeg tiag tiag no yom. Nej thiaj pom tias daim duab ntawd nws txawj hais lus tiag tiag yom. Tsis muaj cov duab zoo xaiv li thiab. Peb lam mus sim daim saum no. Sim daim no yom. Sim daim no kuj tau yom. Sim daim no yom. Ces qhov no nyob rau ntawm nej na yom, nej nyiam loj nyiam me li cas los tau no na. Nej nyiam kom loj ces nej rub kom loj, nej nyiam kom me ces nej rub kom me, nej nyiam kom me nej rub kom me no yom, ces nej tso kom ntsuag kom ncaj yom. Nej nyiam kom loj ces nej rub kom loj yom. Ces nej ho mus taum rau qhovบันทึกno yom, qhov no yom. Qhov no yom, nej mus taum qhovบันทึกno. Ces tawm li no ces nej ho mus kho lub ntsej muag no yom, kho cov no yom, kho cov no yom, cov liab liab no yom. Kho cov liab liab ntawm no kom thwb nws ntsej muag na. Kho kom thwb nws ntsej muag na. Kuv qhia peb xwb ces kuv kho yooj yim xwb na, nej nyiam li cas nej mam li kho li ntawd yom. Thov txim thiab, hmo no lawv kaw pob xoom nrov kawg nkaus li. Ces nej mus taum qhovบันทึกyom, qhov ua tus no yom. Ces nej mus taum qhov ntawd. Ho lub ntawm no yom, lub ntawm no yog lub uas nej taum kiag no ces hais lus na yom. Ib yam tias kuv ua li no, ib yam kuv ua tus thaij kuv lub xov tooj no yom, ces kuv yuav hais lus tsis tau, tab sis mas nej mam li hais lus na. Nej ntsia daim duab no yeej tsis txawj ntsais muag no na yom. Daim duab na yom, yeej tsis txawj ntsais muag, tab sis ua li no ces nws ntsej muag twb txawj txav txawj ntsais muag yom. Daim duab mas nws zoo no yom, nej nyiam li cas los nej kuj mus hauv no yom, hauv cov khoom no yom. Muaj puas tsav puas yam no yom. Ho tom lub ntawm no yom, tom lub ntawm no ces yog lub lwm na, lub uas tau khij nyuab no yom. Ho lub no yog muaj cov kab tuj no yom, taub hau kab tuj yom. Nej xav kom nej ua li tuaj hwj txwv tej yom, ces nws yog lub no yom. Nej xav kom nej ntsej muag tej tuaj hwj txwv yom. Thaum nej ua tau no yom, thaum nej ua tau li no lawm ces nws yeej muaj ib qho rau ua บันทึก yom. Kuv xav mus teb heev li os. Nej saib kuv hais lus yuav tsis tau yom, tab sis thaum nej uas hais kiag no yom, thaum nej hais tau li no ces nej uas, nws, yog tias kuv uas kaw kuv cov suab no yom, ces nws yuav tsis hnov thiab nws yuav qaug tsis tau kuv qab yom. Tiam sis mas yog tias nej tsis hais, nej nkag mus rau lub program no yom, es nej tsis yog tias ua li kuv ua, nej tsis yog tias uas kaw suab yam li no ces nej hais rau ces nws yuav qaug nej qab na yom. Ces thaum uas nws qaug nej qab tag nej nyiam nws lo lus, nws txhais lo lus uas raws li nej lub siab xav na yom, ces nej ho mus taum rau ntawm no yom. Raws nej siab xav ces nej xav kom nyob rau tom nej khwj video nej taum qhov no na. Nej taum qhov no ces nyob rau tom nej khwj video no xwb na yom. Li ntawd, mam li sib ntsib dua lwm daim, yog tias leej twg ho nyiam thiab yom, ces ho kov like kov share rau kuv thiab. Kuv txhawm rau qhov tias kuv uas tso tej yam dab tsi los nej thiaj yog tus xub xub pom yom. Tso tej leej nam tas los los nej thiaj xub pom na. Tom ntej no tseem yuav muaj uas ntau yam ntau tsav uas kuv yuav ua los rau peb saib na yom, los rau peb pom yom. Leej twg uas ho txawj uas siv lub kheej no ua ntej tshaj kuv lawm los thov ho los qhia rau peb cov uas nyuam qhuav siv kom peb ho nkag siab ntau tshaj no thiab yom. Li ntawd mam sib ntsib dua na.